Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, актәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иреиуоуп агәыԥ «Дельфин» иалаз аибашьцәа. Аԥхьа иара еиҿкаан апартизантә гәыԥ аҳасабала, еиднакылозгьы 15-ҩык ракәын. Аамҭа цацыԥхьаӡа «Дельфин» иалалоз рхыԥхьаӡара еиҳахон. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи рацәак еиқәшәамыз аибашьцәа изларылшоз ала аӷа ааха ирҭон. Ирылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа жәпакы. Кәтол иаҳцәалалеит ақырҭцәа, иалсны ишаауаз, Сақаниаа рҳабла аҟны убраҵәҟьа амашьына ԥыржәеит. Убри анаҩсаны, абраҵәҟьа Руслан Чагәаа ибзоурала абри зегьы-зегьы ржны акопақәа ҟаҵаны, абас иҟаҵаны еиқәыршәаны иман. Убри аҽны инаркны, партизанская группа Бурди Агрба рыцҳа, Бурди ҳәа иаҳҳәон Валерик Агрба, партизанцәа группа ицын 15-ҩык, убра ҳаицын, ҳаан абра ҳҭатәеит, аҭоурых абрантә иалагеит. Февраль 25, 1993 шықәса рзы аӷацәа амҽхакы ҭбаала ажәылара мҩаԥыргеит. 300-ҩык рҟынӡа аршьаҟауаа акәылӡтәы техника рыманы ақыҭақәа Кәтоли Џьгьардеи рнапахьы иааганы афронт аҩшара ргәы иҭан. Аха уи алмыршахеит агәыԥ «Дельфин» аибашьцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирыбзоураны. Абра итәаз аҷкәынцәа иныркылеит 140-ҩык арратә полициеи, ақыҭаҿы инхоз агырқәеи ақырҭқәеи рхы иархәаны ф-единицак акәылӡтәы техника рыманы ижәылеит. Убри аҽны абра акомандир Сыҷынаа Игор дҭахеит. Маза Ҵнариа смена данааи, Игор дҭахеит ҳәа анирҳәа, агранатомиот аашьҭихын, даҿалеит атанк. Танк ԥижәеит. БМП-гь ԥижәеит. Иааиуаз акы амина ихаԥжәеит, даҽакгьы амина ихаԥжәеит. Аума ыҟоуп ҳәа дара апаника роуит. Арахь 23-ҩык ракәын ара апозициа иҭатәаз. Абарҭ зегьы ирылшеит анкылара. Аха амч ақәымхо ианалага, нас Лакәыт иҟынтәи акоманда аан, цхыраара ду ҟалан, сантиметрак изҭамлеит. Усҟан аидыслара ӷәӷәақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы уажәы аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа ирызкны акомплекс ҿыц аргылара иаҿуп. Иазгәаҭатәуп араҟа аибашьра ашьҭахь аветеран Руслан Чагәаа имчала ишыргылаз абаҟа. Анаҩс ақыҭауаа ирыӡбеит иара еиҭарҿыцны арҭбаара. Макьаназы аусурақәа зегьы мҩаԥыргоит рхатәы мчқәа рыла. Абра аҷкәынцәа иӷәӷәаны, Кәтол иалҵыз аҷкәынцәа аџьабаа ӷәӷәаны ирбеит абри ҳахьгылоу иахьа ааҵара. Абри макьана аҳәынҭқарра акы ҳмыцхрааӡакәан, Кәтолаа рџьабаала абра Аслан Басариа доуп, абра Леван Миқаа доуп, Асаӡ Бастик, Лиакәа Гәаланӡиа, Гарик Коӷониа, Рома Габлиа, Маврик ҳәа доуп, Бибиа, уи иқәрахь днеихьеит зынӡагьы. 80 рҟынӡа доуп, аха убри ахаҵа даан дҳадгылан иахьахәлаанӡа абра, аха дҳадгылоуп. Инырҭбаан ҳгәы иҭаҳкит, Кәтол ақыҭа дууп, аҿаргьы рызҳара иаҿуп, абра атәарҭагь ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Абра аӡы ыҵырхит аҷкәынцәа, атруба ҵаҵаны. Абра ҳаиқәшәарақәагь абра иааҳҵарц, аҩнқәа рахь ҳамнеирц ҳгәы иҭоуп. Ҳара иҳалшо ала иҵегь ҳаҿуп, аха ҳамч мхозшәа ҳбоит. Ацхыраара шҳауагь агәра ганы ҳауп. Иҵегь ҳаргьы, иҵегь аизгатәқәа ҳамоуп, аха абра ирдуны Гена Ламиа абыржәы иԥҳа Москвантә иаҳзаалышьҭит, динженеруп лара, иԥшӡаны астелақәа быжьба. Убра аҩырақәа нҵаны иҟалоит. Ҽааны уажәааны ҳаиқәшәаразын иара абра ҳтәарагь абри ааҳҵартә еиԥш, иаргьы ҟаланы убыс ҳгәы иаанагоит. Аиԥылара иалахәыз аветеранцәа иазгәарҭон аиааира зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәаларшәара хашҭра ақәымкәа ишаанхо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.